Bakunzi b'urubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media, turabaramukije, turabaha ikaze mu kiganiro nk'uko vyama biba. Pisco Entertainment and Media turabashikiriza amakuru y'abaririmbyi, turabashikiriza amakuru y'abasanzwe bakina amafilme, abakina amakomedi, turabashikiriza muri rusangi amakuru y'imyidagaduro, amakuru atandukanye. Rero uyu munsi twabateguriye amakuru y'umuririmbyi novuga atarandika izina nk'uko bikunzwe kuvuga, umuririmbyi akiri muto, umuririmbyi novuga atarashika kure, uwo nawe n'umuririmbyi aza kutwidondora atubwire ibikorwa vyiwe ukuntu bimaze, donc amaze gukora ivyo amaze gukora naho twosanga ibikorwa vyiwe. Ni mu kanya, mubandanye mudushigikira mu kugira subscribe, like, comment and share kugira ngo bazohore babona ibiganiro tubashikiriza ari vyinshi. Mu kanya turababwira umutumire wacu, reka tutangure tumubaza, ariko kuko atari uwo turi kumwe hafi twashoboye gukorera kuri telefone tukamubaza ibibazo, nawe akashobora kutwishyura mu butumwa abicishije kuri WhatsApp mu butumwa bwa audio. Sawa, ikibazo ca mbere turashobora kukimubaza. Big Ving ni umuririmbyi asanzwe aririmba mu ntara ya Bururi. Ku mazina yiwe abavyeyi bamwise akaba yitwa Irakoze Elvis. Irakoze Elvis. Hama izina ry'ubusitare ni Big Ving. Big Ving ati ryavuye hehe? Big Ving ryavuye mu izina rya Pierre Livingstone. Livingstone niho izina rya Vingi ryavuye. Ku izina ry'ubusitare naciye niyongererako Big Ving. Big Ving. Ving ryavuye mu izina rya Pierre Livingstone. Ya, je natanguye umuziki muri 2018. Mu 2018 niho natangura umuziki. Nahoze ntamba mu itimu Young Famous. Nahoze ntangura ntamba umuziki, rero ca ngira ati reka ndabe ngerageze ndabe nanje ko noshobora gusohora ijwi ry'iwanje, ndabe ko hariho ico noshobora. Rero narabikoze ndagerageza ndaraba mbona impano burya ndayifite, mbona ati impano ndayifite kabisa. Ego, umuziki nawutanguye mu 2018 niho natangura umuziki, ndawigishijwe na team Young Famous. Je icatumye ntangura umuziki, nararavye ati ndabiye kuri bakuru bacu team Young Famous bari abaririmbyi, natwe tukaba abadansere babo. Ndaje ngaho ndiyumvira mbe basha hamwe nokora umuziki burya nanje sinobishobora. Niho nije inama ndakorana n'umuhungu yitwa Herve Story Gabar Ikiremba iwacu, umunyabururi. Niho twavugana ati burya aha twokora uku ntivyokunda ko dukora umuziki tukareka natwe kuza turatamba indirimbo z'abandi tugatamba iz'iwacu. Arabinkundira, twarabikunze, turategura umuziki. Rero twarakoze indirimbo Dukunde Kwiga. Iyo ndirimbo. No mu mahiganwa yaragiye mu mahiganwa kandi yaratotse indirimbo nziza, indirimbo ifise message nziza, ifise message nziza cane cane gose. Jewe ico ndiko ndategura muri aka kanya, muri uyu mwaka ndiko ndategura ibintu vyinshi cane. Ndiko ndategura indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, ndiko ndategura indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Mbese vuba murashobora kumva indirimbo nise Igisubizo. Indirimbo nise Igisubizo murashobora kuyumva, biri mu ngiro, biriko birategurwa umwanya n'umwanya. Murayumva, murumva message irimwo, indirimbo nziza cane igiye itandukanye n'izindi noba narakoze. Biriko birategurwa kandi n'izindi nyinshi mugiye kuzumva vuba cane. Je ndiko ndabategurira ibikorwa vyinshi, ndiko ndabategurira ibikorwa vyinshi kandi bigiye bitandukanye. Hari abantu bibaza yuko twahagaritse ibikorwa, ariko ntabwo twahagaritse, bivanye n'ubuzima umuntu aba abayemwo, ariko turiko turabategurira ibintu bigiye bitandukanye kandi vyinshi cane, ku buryo turiko turategura indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye zirimwo impanuro, message nyinshi bigiye bitandukanye. Ku ndirimbo zimaze kuboneka, zimaze kugaragara, turashobora gusimbira ku rubuga rwa YouTube. Abataruzi ni Big Think Young Burundi, Big Think Young Burundi. Wanditse iryo zina urakurikirana ibikorwa umuntu agenda arakora. Ni ibikorwa vyiza cane kandi bigiye bitandukanye, ibintu vyiza cane kandi bibereye. Nkongera nkababwira ati vuba cane murashobora kumva ibindi bikorwa vyinshi bigiye bitandukanye. Hama ikindi nobasaba, mwogenda mudushigikira ku rubuga rwacu rwa YouTube, genda mudushigikira. Abataruzi izina ni Big Thing Young Burundi, kugenda mudushigikira kandi tukaba tubibasavye bivuye ku mutima. Nukuri turabakunda cane, turabakunda cane kandi cane, turabakunda cane. Mugende mudushigikira, tugenda dufashanya. Burya ni mwebwe nyene mushobora kudukorera ivyo dushaka gushikako. Turabakunda cane, turabakunda cane. Imana ishishikare ibagira neza kuba bashobora kudushigikira, muhezagirwe cane. Turashimiye umuririmbyi wacu, umutumire wacu yashoboye kututeramisha muri kino kiganiro cuno munsi. Aratubwiye byinshi, aratubwiye aho yatanguriye umuziki, igihe yatangurira umuziki, aratubwiye n'aho twoshobora gusanga ibikorwa vyiwe, ni kuri YouTube. Yavuze ati ni Big Thing Young Burundi, hapo niho dushobora kumusanga mu bikorwa vyiwe, tukaraba ibikorwa vyiwe, tukamutera intege. Musabwe kumushigikira, mukasimbira ku rubuga rwiwe rwa YouTube, Big Thing Young Burundi, aho murashobora kumushigikira mu kugira subscribe, like, comment and share. Je mwariko nari nabateguriye kino kiganiro ni Psychologue. Iyi chaîne yacu ni Pisco Entertainment. Musabwe kugira like, comment and share. Mutibagiwe no kugira subscribe, mufyonde n'akarya kazogera, muce mufyonda kuri all canke kuri tout kugira ngo notification zose muzohore muzibona mu gihe tuzoba twashize ikiganiro kuri Pisco Entertainment and Media, muzohore muca mubibona mu ba mbere. Sawa sawa, mugire aho muba mwubahwe. Abantu mwese mumaze kugira subscribe kuri iyi chaîne ya Pisco Entertainment, muraba agaciro. Ciao ciao.